Wénten kedua makecos uli ya tengah niki. Asal ada paling éné apa celuluk punika uli di ya tengah. Niki sepanjang Covid, celuluk paling akéh mungkin di Tangkup. Ayo mriki, jero celuluk. Alon, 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 alon. Suksma atur titiang niki sampun ring sareng sinami. Niki wénten watang matah sampunang uning rencana anak ané seger, anak ané polos. Yén ampun makarya ugi, sampunang anggé ngugikin timpal, sampunang anggé mencangin timpal. Niki wénten watang matah. Makanan pasuécan Ida niki alit-alit duwé sampun prasida ngaturang daya ngamargiang calonarang. Niki kekalih mangkin wénten watang. Buka dulu, sami. Niki ring semeton titiang makasami. Yén ampun madué aji ugig, madué pakayun tan becik, sampunang anggé nyinahang timpal, mencangin timpal, mencangin keluarga niki. Alit-alit duwé ngamargiang sesolahan calonarang. Mangkin niki wénten watang matah kekalih. Ampun aji ugig ida dané anggé mencangin timpal. Makanan Ida mangkin ngrastiti icén pamargi mangda nyomia sakadi tekala utakali sané madué aji ugig. Yén ampun becik kakaryan pastika becik hasil sané kapanggih. Yén kaon kakaryan pastika sampun bénjangan ida dané sengsara, ritatkala ida dané makiré padem utawi tan ngiring, yén dados tunas titiang sampun madué pikayun sané nénten becik. Tirta ring pusat sampun.